¿Qué pasa, Mazmorrero? ¿Cómo estamos? Por fin, aunque parezca mentira, le he traído un nuevo vídeo. Después de casi no, una semana. Porque por problemas técnicos no hemos podido sacar nada en el canal. Pero bueno, a partir de ahora sacaremos, si todo sale bien, lo que es del lunes uno, miércoles otro y viernes otro. Intentaremos sacar dos. Una especie de especial los viernes, pero eso ya veremos, a ver cómo queda la cosa. Pues nada, y qué mejor que empezar que con un partido al NBA. Con mi jugador creado, como no, en el modo mi jugador. Ya he hecho lo que es el partido de entrenamiento y también el draft. Y me he hecho en oferta lo que son Atlanta, Utah y los Celtics. Al final me eligieron los Celtics. El número no me acuerdo cuál fue. Pero bueno, voy a jugar mi primer partido. Este va a ser el debut con la camiseta oficial. Seguramente me pongan de suplente. No soy un paquete, pero a ver cómo queda, cómo sale la cosa. A ver, jugar siguiente partido contra Toronto. Vamos a ver lo que pasa. Sí, básicamente me he hecho lo que es base y escolta. Suelen poner a veces. Especialista en triple. Lo malo que es cuando me acerco, intento matar, es imposible machacar. Como es lógico, suplente. Vamos a simular hasta que salgo yo. Segundo tiempo. Mi madre. La jugó menos. Lo malo de este equipo que como base está rondo y es imposible. Esta cámara un poco. Ahí está, muy bueno. Esta cámara no me convence mucho. Próximo partido la cambio. El juego este básicamente es el mismo que el 2013, sobre todo para PC. En esta versión es un port casi directo. Pero bueno, ya a esta altura de la generación poco se puede hacer. Fallo. Básicamente lo único que tiene son novedades un poco jugables. Los movimientos de los personajes, tres más movimientos. Lo que sí es verdad que la inteligencia artificial de la máquina está mucho más lograda. Es lo que te voy a comentar, que ahora tiran más triple. Vamos a rotar por aquí. No. Pasa. Here's Bradley. That one a little long. More good work on the glass there. When it's all said and done, I think rebounding might well tell the story in this one. Como podéis ver, mi personaje es un paquete y yo no me quedo atrás. Gay dishes to Lowry. Back to Gay. Puts up a three. Another miss by Gay. Vamos. And you know, for Raptors coach Dwayne Casey from last season, he's wanted to improve the rim protection inside. Now with a little more size, you add Valanciunas, and hopefully the pieces are muy tarde solté la pelota. Casey to build the winning team in Toronto. Hansbrough setting the pick for DeRozan. The dish to Lowry. And boy, that looked like goaltending. Yes, it is, and so they will award the basket there. He thought he had that one clean, but the ref saw it differently. They'll count the basket. No me so Boston ends up going with the new group.
Boston's gone 1 of 3 Vamos a from simular. outside since the start of the second quarter. And the first half ends in a close one. Bueno, And now, brought to you 3 puntos by nada Sprint. más. Y no he hecho nada. Absolutamente nada. Presented by Sprint. Que la cámara esta no me gusta. Entrada. Vamos a probar esta. The third quarter now beginning. Both sides looking to pull away in the last half of the game. You know, Bueno, 3 minutos de partido que queda. Bueno. 5 puntos de diferencia. Vamos a ver si los aguantamos. Raptors trail by 5. Gay outside. Pass to Lowry. Knocked loose. Uy. From past the arc. Shot is no good. Now Boston takes it the other way. And it's Bradley off the drive. Sullinger. Back to Bradley. He passes to the dude. The 17-footer. Buena. Right on target. Good. Menos mal. The dude gets the bucket in a moment to celebrate here. Those Bueno, are vamos his ganando de first official 7. points as an Me confundí yo, NBA pero player. que íbamos perdiendo. Lowry kicks to Hansbrough. Dishes it to Gay. Yes! And the foul. Jeff Green picks one up. In the second half, they made more of an effort to get it inside, and I like that. Vamos. Be intentional. Falla. Be direct. Be aggressive. Force that ball in the paint. And back to the Celtics in the tranquilidad. Atlantic. You knew it was going to be hard for them to keep winning the division with all the talent, Steve, that has come into it within the last couple of years. Well, it was a great 5-year run for Boston in terms of winning the Atlantic, but with the up-and-coming teams in New York and Brooklyn, all of a sudden Boston is looking ahead, looking above them to the other teams in the division, and now it's time to make another push and do a good job in that. Qué mal. Well, that's a tough Se me fue el tiempo He did encima. all he could there, using the leaner to get the shot off. Gay passes to DeRozan. Releases. And there Uf, qué mal, qué mal. with another bucket. Well, we've seen that more than a few times, an easy bucket in the lane. Yeah, the interior defense simply has been lifeless. He feeds it to Sullinger. The pass to the dude. Nice ball movement by Boston. Back to Green. Pass to the dude. Ah, By Johnson. no puede ser. Johnson's got the glass cover here tonight. 11 points. Oh, They have finally fought all the way back to even the score. We're back to square one, whole new ball game. And with a comeback like that, they've definitely got the upper hand. si le digo a pegar un mate me parto la mano. 1:10 left to play in the final quarter. Outside, Green. Pass to the dude. 6 on the shot clock. Feeds to Humphries. Outside, Green. Esta es buena. Ay, buena. He's starting to feel it. He's in a groove here in the second half. And let's get this update now from Doris Burke, who's across the way on the sideline. Yes, guys, I was able to hear Dwayne Casey coaching his team during that break. With a deficit as we Vamos, approach the presión final buzzer, constante. he stayed upbeat, saying, listen, we can battle back, fellas. Just stay with me. I need all Buena. effort here, and we can bring it home. Fellas? Guys, they're not going to be in any rush on this possession. Not with the lead. I mean, now's the time to use the clock to your advantage. Take your time. Milk the clock a little bit. The dude passes to Sullinger. From deep. Offensive rebound. And an intentional foul right there.
Yeah, you got to freeze the clock. I mean, that's the enemy in this situation. A few misses at the line, and they're in good shape. Uf, qué And he mal. cannot get the first one to drop. Tough one to miss. No es tiro libre que tiro conmigo. And he does get the second one. And that gives them a 4-point cushion. Uf, no sé qué ha pasado ahí. Una especie de lag. From deep, Kane. Bueno, No good. And so it's Boston scraping by with the win. pues nada. Hemos ganado el primer partido. Los 126 puntos de experiencia. Bueno, primer partido oficial no podía haber sido peor. 6 minutos jugados, 3 puntos. De pena. De pena. Pero bueno. Seguramente la próxima será mejor. Now that you've played your first NBA game, how are you feeling? Pues... como si hubiese hecho historia. La historia, pero de la mala. Que te recuerdan cuando haces algo malo. Con 3 puntos. Pues nada, gente. Esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado. El próximo estará mejor seguro. Y lo más importante, haremos un partido más competitivo. Porque este partido peor no puede ir. Vamos esto por aquí. Y nada. Pues nada, chicos. Ya nos vemos. Recuerda, si les ha gustado el vídeo, seguirnos lo que es en Facebook, en Twitter, en nuestro canal de YouTube y en nuestro blog. En la descripción tiene todos los enlaces, toda la información. Cualquier cosita ya sabe dónde estamos. ¿De acuerdo? Hasta luego.